Formleg starfsemi er ekki hafin í gas- og jarðgerðarstöð Sorpu á Álfsnesi vegna þess að stöðin hefur ekki enn fengið starfsleyfi. Eigendur samþykktu nýverið að setja milljarð til viðbótar í rekstur Sorpu. Vinnumarkaðsmál, loftslagsmál og fjórða iðnbyltingin er meðal þess sem forsætisráðherra þykir standa upp úr á þúsundasta starfsdegi ríkisstjórnarinnar. Sagnfræðiprófessor segir stjórnin ekki stjórn mikilla breytinga. Ný mótmælabylgja er hafin í Bandaríkjunum eftir að lögreglumenn skutu þeldokkan manni í bakið helgina. Sonur Bandaríkjaforseta segir Joe Biden og demókrata hunsa ofbeldi og skemmdarverki í mótmælunum. Forstjóri Íslenska gámafélagsins harmar og biðst afsökunar á lyktarmengun frá starfsemi félagsins í Gufunesi í Reykjavík. Súra íldulykt hefur lagt yfir Grafarvogað undanförnum. 50 ár eru síðan Þingeyingar sprengdu miðkvíslarstíflu í Mývatnssveit. Atburðarins var minnst í Skútustaðahreppi í dag. Umhverfisráðherra segir að það hafi verið kraftaverk í íslenskri náttúruvernd. Gott kvöld. Gæja, gas- og jarðgerðarstöð Sorpu í Álfsnesi hefur ekki fengið starfsleyfi og hefur því ekki getað hafið formlega starfsemi. Umhverfisráðherra hefur þó veitt tímabundna undanþágu svo prófanir geti hafist. Framkvæmdastjóri Sorpu telur að full starfsemi verði hafin í byrjun næsta árs. Framkvæmdir við gas- og jarðgerðarstöðina Gæju hófust í október 2018. Upphaflega stóð til að hefja þar framleiðslu á metani og moltu síðasta vor. Við erum að gera okkur vonu um það að kynda upp hérna í maí og vera komnir á fullt í ágúst. Það gekk ekki eftir, en í júní var stöðin tilbúin. Þá var áætlað að vinnsluferlið myndi hefjast eigi síðar en í byrjun júlí. Það gekk ekki vegna þess að Sorpa hefur ekki enn fengið útgefið starfsleyfi fyrir stöðina. Heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur hafði raunar gefið Sorpu undanþágu á starfsleyfinu til að hefja prófanir, en umhverfisráðuneytið gerði athugasemdir við undanþáguna og dró hana til baka á þeim forsendum að eftirlitið hefði ekki heimild til slíks. Sorpa sótti þá undanþágu til umhverfisráðherra 15. júní sem veitt hana svo seint í júlí. Þar kemur fram að sjaldgæft sé að veitt sé undanþága til að hefja starfsemi en að það hafi verið gert í þessu tilviki svo að hægt sé að taka við 350 til 400 tonnum af lífrænum úrgangi á viku sem ætti sér annars engan annan farveg en urðun þar sem gas- og jarðgerðarstöðin gæti ekki tekið við honum til vinnslu. Framkvæmdastjóri Sorpu segir að starfsleyfið hafi verið í vinnslu í næstum ár. Þannig að nú er bara verið að vinna starfsleyfið á miklum hraða í Umhverfisstofnun og okkar fólk er að vinna þetta og ég hef ekki heyrt annað en að þetta sé allt í góðum farvegi. Þannig að ég held að þetta sé alveg eðlilegt og við höfum unnið bara í góðri trú en þarna kom upp einhver óvissa varandi stjórnsýsluna og það eru alls konar vandamál sem komu upp eins og við vissum og svo þarf að leysa þau bara dag frá degi þannig að það ætlaðist enginn til að við varum komin í fulla vinnslu í ágústmánuði. Samkvæmt upplýsingum frá Umhverfisstofnun er stefnt á að starfsleyfið verði gefið út 30. október. Býst við því að fyrsta moltan komi frá stöðunni í lok ársins, nóvember-desember, full starfsemi fyrir hluta næsta árs. Framkvæmdir við Gæju hafa þegar kostað á 7 milljarð króna og eigendur Sorpu samþykktu nýverið að leggja aukið fé til rekstursins. Eigendur samlagsins ákváðu í byrjun júlí að leggja því til stofnfé. Það má kalla hlutafé á svona almanna máli og það eru samtals 1000 milljónir og þær féllu til 200 voru lagðar fram í júní, 300 eru lagðar fram í september og svo 500 í janúar næsta ári, samtals 1 milljarður króna í nýtt stofnfé. Þúsundasti starfsdagur ríkisstjórnarinnar var í dag. Forsætisráðherra segir árangurinn í kjaramálum eitt það mikilvægasta sem náðst hefur en atvinnuleysið sé helsta verkefni framundan. Skrifað var undir stjórnarsáttmálan 30. nóvember 2017. Þá sagði forsætisráðherra þetta verkefnin. Ég vil það sérstaklega nefna heilbrigðiskerfið, menntakerfið og samgöngumálin. En stóra verkefnið er líka að viðhalda efnahagslegum stöðuleika, samhliða þessari uppbyggingu og lykilatriði því eru auðvitað að skapa sátt á vinnumarkaði. Stjórninni skipu Framsóknarflokki Sjálfstæðisflokki á Vinstri grænum en ekki allir sáu fyrir sér þetta minnstur. Ekki einu sinni innan forystuflokksins, því tveir þingmenn af FG voru andsnúnir samstarfinu. Styðurðu ríkisstjórnina? Mín afstaða hefur komið fram. Í dag skulum við fagna því að Katrín Jakobsdóttir sé að verða forsætisráðherra Íslands og
í óskunni alls velfarnar í þeirri vegferð. Ég ætla bara leifin að verða til og standa með því sem að kemur frá henni þangað til annað kemur ljós. Reyndar fór svo að Andri Syngi yfirgaf síðar þingflokk VG. Það eru líka breytingar á stjórninni því Sigríður Andersen dómsmálaráðherra sagði af sér í mars á síðasta ári vegna landsdómsmálsins og síðar tók við því embætti næst yngsti ráðherra lýðveldissögunnar Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Eins og við er að búast, næsta afgreiða sum mál og önnur ekki. Meðal þess sem ríkisstjórnin hefur gert átak í eru náttúrufriðlýsingar, mikil uppbygging innviða, breytingar á námslánukerfinu, bygging nýs Landspítala er hafin, heilbrigðisstefna afgreidd og aukin áhersla á geðheilbrigðismál. Meðal áberandi mála sem ekki hafa verið afgreidd eru þjóðarsjóður, fjölmiðlafrumvarp og hálendisþjóðgarður. Og síðan skalla heimsfaraldur sem kom mönnum í opna skjöldu. En hvað stendur upp úr þegar litið er til baka? Já, ég myndi vilja nefna þrennt sem lá svona fyrir í upphafi kjörtímabils að yrðu stórmál. Það eru auðvitað vinnumarkaðsmálin. Ég tel að mjög margar þeirra aðgerða sem þegar eru konar í gagnið og eru á leiðinni. Tengslu við lífskjarasamningana muni skipta verulegu máli fyrir allan almenning og íslenskt samfélag og til þess að bæta hér jöfnuð og félagslegt réttlæti. Í öðru lagi loftslagsmálin og það hafa mjög mörg stór skref verið stigin á þessu kjörtímabili með metnaðarfullri aðgerðaáætlun í loftslagsmálum. Og í þriðja lagi langar mér nefna mál sem við erum sömuleiðis kannski stödd svona í miðju kafi. Það er fjórða innbyltingin, tækniþróun, svo mikla fjárfesting sem við erum að leggja í stafræna þróun hjá hinu opinbera. Sömuleiðis svo mikla fjárfesting sem við erum núna að leggja í nýsköpun þannig að Ísland verði í stakk búið til að takast á við þessar tæknibreytingar. Þannig að þetta eru svona verkefni sem maður sá fyrir og er mjög ánægður með hvar standa. Þegar Katrín horfi fram á veginn segir hún stærsta verkefni stjórnmálanna vera að takast á við atvinnuleysið. Guðmundur Hálfdánarson prófessor segir ríkisstjórnina hafi ríkisstjórn stöðugleika í það minnsta fram að koronaveirufaraldrinum en áður en hann skall á hafi aðstæður fyrir stjórnina verið jákvæðar. Gott að efnahagsástand, ferðaþjónusta í blóma og engin stór áföll. Það má verður að segja eins og er um leið og þú setur saman ríkisstjórnir af svona flokkum sem að koma svona ólíkum áttum, alveg frá hægri til vinstri, að þá er ekki líklegt að það er eigi auðvelt með að koma sér saman stefnumarkandi breytingar, af því að það einfaldlega er það er erfitt að finna sátt slíkt. Þannig þetta er ekki stjórn mikilla breytinga, myndi ég að segja, það er ekki mín tilfinning að minnst. Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir dómsmálaráðherra segist hafa gert mistök þegar hún þáði boð forstjóra Landhelgisgæslunnar að fljúga með þyrlu af Suðurlandi þar sem hún var í fríi til Reykjavíkur og aftur til baka. Þyrla Landhelgisgæslunnar sótti Áslaugu Örnu í Reynisfjöru á fimmtudaginn í síðustu viku þar sem hún var í hestaferð. Flogið var með hana til Reykjavíkur á samráðsfund heilbrigðisráðherra í samstarfi við forsætisráðuneytið og dómsmálaráðuneytið. Síðan var flogið með hana aftur til baka. Forstjóri Landhelgisgæslunnar bauð Áslaugu Örnu með þyrlunni á fundin en þyrluleiðangur var fyrirhugaður sama dag að Langjökli. Rósa Björk Brynjólfsdóttir, þingmaður Vinstri grænna, sagði Áslaugu Örnu hafa gerst seka dómgreindarbrest og að þyrluferðin hafi verið óbáðulegt bruðl með almannafé. Áslaugu Arna kveðst skilja þessa gagnrýni. Forstjóri Landhelgisgæslunnar lagði þetta til og var vegna verkefnis á þessu svæði. Og fullvissaði mig það að þetta hefði hvorki áhrif á verkefni eða flugáætlun og hefði engan auka kostnað eða fyrirhöfn í för með sér. En það er ljóst að þetta hefur tíðkast þegar það passar inn í verkefni gæslunar og það voru mistök á minni hálfu að samþykkja þetta boð og það hvetur þetta til umhugsunar og kannski endurskoðunar á þessu verklagi. Aðspurð hvers vegna hún telji þetta hafi verið mistök af sinni hálfu, segir Áslaug. Ég held að við þurfum alltaf að ganga fram með góðu fordæmi og það þarf auðvitað að skoða það með því en ég var auðvitað fullviss að þetta hefði engin áhrif á hvorki flugáætlanir eða kostnað eða verkefni. Þannig að með því fór ég og þáði boðið. Áslaug Arna kveðist ekki hafa þegið slíkt boð áður og myndi ekki gera það aftur. Ekki undir þessum formerkjum. Harti deilta og Joe Biden, forseta frambjóðanda demokrata á landsfundi republikanaflokksins og stuðning Bidens við mótmælendur og réttinda baráttu þeld okkur að bandaríkjamanna. Ný mótmælabylgja er hafin eftir að lögreglumenn skutu óvopnaðan mann í bakið í Wisconsin á sunnudag. Lögreglumenn í borginni Kenosha í Wisconsin skutu Jacob Blake nokkrum skotum í bakið eftir að lögregla var kölluð til aðstoðar vegna óláta í heimahúsi. Blake var fluttur á sjúkrahús og staðfest var í dag að hann væri lamaður fyrir neðan mitti. Rannsóknir hafin á því hvers vegna skotum var hleyft af en tveir lögreglumannanna voru sendir í leyfi.
And let me be clear, this was not an accident. This wasn't bad police work. This felt like some sort of vendetta being taken out on a member of our community. Fjöldi fólks kom saman í Kenosha í gærkvöld til að mótmæla lögregluofbeldi. Mótmælendur kveiktu í bæði húsum og bílum og öllu miklu tjóni. Það var einnig mótmælt víðar Bandaríkin, til dæmis í Minneapolis, Washington og í New York. I'm tired. My colleagues are tired. The people are tired, but we are going to continue to show up until they're tired of killing us. Á landsfundi republikana í Norður Karolínu í gær var gagnrýnt að hvorki Joe Biden né Kamala Harris varaforsetaefni hans hefðu fordæmt ofbeldi í mótmælunum. En það gerði Biden reyndar ítrekkað fyrr í sumar. Elsti sonur Trumps að svo virtist sem það væri stefna Bidens að draga úr réttindum Bandaríkjamanna. People of faith are under attack. You're not allowed to go to church, but mass chaos in the streets gets a pass. It's almost like this election is shaping up to be church, work and school versus rioting, looting and vandalism. Fjöldi ræðumanna reyndi að höfða sérstaklega til kjósenda sem eru dökkir á hörund í ræðum sínum í gær og kannski ekki að undra því samkvæmt könnunum ætla 9 af hverjum 10 úr þeim hópi að kjósa Biden. You may be wondering, why is a lifelong Democrat speaking at the Republican National Convention? And that's a fair question. And here's your answer. The Democratic Party does not want black people to leave their mental plantation. We've been forced to be there for decades and generations. But I have news for Joe Biden. We are free. We are free people with free minds. Verðlagsstofa Skiptaverðs hefur fundið í skjalasafni sínu skjal sem sýnt var í þætti Kastljós fyrir 8 árum. Útgerðarfélagið Samherji hefur fullvirt í myndböndum sem félagið hefur látið framleiða að skjalið hafi aldrei verið til eða þá falsaða fréttamanni, Kastljós. Skjalið ber heitið greining á sölu á óunum karfa sem flutti var til Þýskalands á árunum 2008 og 2009 og í yfirlýsingu Verðlagsstofu segir að það sé vinnuskjal með ályktunum starfsmanns stofnunarinnar. Við fyrirleit fannst annað skjal, Excel-skjal, með samskonar upplýsingum útflutningaruna 2010 og 2011, en ekki hið eldra sem stofnunin segir að hafa verið vistað á aflögðu gagnadrifi. Forstjóri Íslenska Gámafélagsins býður íbúa í Grafarvogi afsökunar á mikilli ólíkt frá moltugeði Gufunesi sem hefur lagst yfir hverfið. Heilbrigðiseftirliti krefur fyrirtækið tafarlausar úrbætur. Fjöldi Grafarvogsbúa hefur síðustu daga kvartað til heilbrigðis eftirlits Reykjavíkur undan sterkri ólíkt sumstaðar í hverfinu. Í hægviðri síðustu daga hefur súr íldulíkt fundist mjög greinilega og miklar umræður verið meðal íbúa á Facebook. Já, ég hafa verið með henni ekki aðeins. Hvernig myndur lýsa henni? Ég veit það ekki, þetta allavega svona ykkur hálfgjör bara miklu viðbjóðlíkt. Ég hef ekki verið mikið var við það. En aðeins í fyrra kvöld þá virtist vera eins og vindurinn stæði úr vestri, svona hæg gola og þá fann ég smá svona keim. Já. Hvernig myndur lýsa þessa lykt? Þetta er svona eins og vond sorplykt. Íslenska gámafélagið sem með aðsetur í Gufunesi ber ábyrgð á lyktarmenguninni, en þar moltugerð í stórum haugum. Því sem að múa eru afgangar frá hérna, verslunum og fyrirtækjum, þetta er aðalega ávextir og grænmeti og síðan þetta blanda með hrossaskít og síðan gerjast þetta og við gerjum að vera til lykt. Og þessi lykt hún verður mest þegar það hefur verið að snúa, þess að þetta snúa einu sinni í mánuði og ef að vindátti óhagstæð þegar þetta gert, þá gýs lyktin hér byggverð. Íbúar hérna í þessum borgarhluta hafa kvartað ítrekkað og sagt þetta rýra lífsgæði sín þess að ég geta sitja út á palli eða hafa opna glugga. Hvað vil ég segja þetta fólk? Afsakið. Ég ekkert annað að segja en bara með okkur þykir náttúrulega leitt. Við reynum að koma jög fyrir þetta og við trúum því að við séum að gera allt sem með okkar valdi stendur til þess að gera það. 80 gráðu hiti inni í þessum haugum og eins og sjá má stígur gufa upp úr þeim. Jón segir að starfsemin verði flutt úr Gufunesi fyrir 1. júlí á næsta ári, en fram að því verði allt gert til að koma í veg fyrir ólyktina. Heilbrigðis eftirlit Reykjavíkur sagði í fréttatilkynningu í dag að ástandið sé óviðunandi og að krafa liggi fyrir tafarlausar úrbætur verði fyrirtækið ekki við því, verður það beitt þvingunar úrræðum. Öllum tiltækum ráðum verði beitt til að þessu linni. Við gerum það sem þeir biðja það er að segja að við hyljum hauganum með kurli sem eru
kurli tekur í sig lykt. Þannig að gufa verður minni frá þessu og lyktin á að verða hverfandi auk þess sem er hérna enzýmum spúið eða svo sett yfir og dreift hérna yfir haugana sem eiga að vera lyktar sem sagt minnkandi. Það stefnir í versta ár söguna þegar kemur að kjarreldum í Kaliforníu í Bandaríkjunum. Sjö eru látin vegna eldana og tugir þúsunda hafa þurft að yfirgefa heimili sín. Tveir mestu kjarreldar sem sögur fara af loga nú í Kaliforníu en 100 elda kviknuðu við San Francisco flóan og víðar í miklu eldingaveðri í síðustu viku. Rúmlega 6.000 ferkilometra lands hafa brunnið þar sem af er ári en til samanburðar er Vatnajökull tæplega 8.000 ferkilometrar og allur Vestfjarðarkjálkinn tæpir 9.000. Tjón á landi vegna elda í Kaliforníu hefur aldrei verið meira en 2018 þegar rúmlega 8.000 ferkilometra lands brunnu. Með sama áframhaldi verður því náðu miðjan næsta mánuð. It's pretty much total destruction. I've seen every house destroyed on this road thus far up in the deep fire zone. It's a real tragedy. Slökkviliðsmenn berjast nú við elda á 625 stöðum, stóra sem smáa og gengur hægt. 100 húsa hafa orðið eldið að bráð en rýmingar áætlun yfirvaldana er til nærri 250.000 manns. Íbúar hafa sumir hverju þurft að yfirgefa heimili sín með hraði og náðu að hafa lítið sem ekkert meðferðis. I just grabbed whatever my most important papers, you know, pictures and things like that, jewelry. And then it's like, what are you going to do? We barely made it out of the house by the time they had evacuated. Burn up my rocking chair, burn up my guns. So it's pretty scary. Í dag eru 50 ár frá því hópur Þingeyinga sprengdi miðkvíslar stíflu. Miðkvísl er ein þriggja kvísla Laxár þar sem áin fellur úr Mývatni en stíflan var rétt fyrir neðan útfallið. Sprengingin var einn afdrifaríkasti afburður Laxárdeilunar svokölluðu þar sem tekist var á hvort varðveita skildi Mývars og Laxársvæðið eða virkja það til raforkuframleiðslu. Sprengingin og deilan er talin marka þáttaskil í íslenskri náttúruverndarsögu. Í framhaldinu var fallið frá áformum frekari virkjanir og lögsettum verndun Laxár og Mývats. Atburðarins var minnst með hátíðarsamkomu við Miðkvísl í Skútustaðahreppi nú síðdegis. Ég held að sínu tíma þá hafi þetta verið nauðvörð samfélags sem að var búið að ákveða að fórna og öllu því umhverju sem að því fylgdi. Laxónni, Mývatninu með stórkallalegum áformum að gera Mývatni í rauninni að uppistöðulóni. Þannig að ég held að það sé alveg ljóst að hér í rauninni, þrátt fyrir að nauðvörð samfélagsins hafi verið að ræða, var í rauninni framkvæmt kraftaverki í íslenskri náttúruvernd. Ertu þá að mælast þess að fólk andvígt virkjunaráhrifum grípi til svona róttækra aðgerða? Ég er ekkert að mæla með einu en einu. Það sem að ég er að segja er það að ég held að það sé eðlilegt að bregðast við þegar er að ræða jafn grottaleg inngrip inn í íslenskara náttúru. Og hérna varð kraftaverk að það var hægt að bjarga þessu svæði og ég er mjög þakklátur Mývetningum fyrir það. Já, ef maður reifar gamlar frásagnir af atburðunum, sést vel að samtakamáttur Þingeyinga gegn virkjunaráformum var mikill. 100 manns tóku sögðust strax í upphafi að hafa tekið þátt í sprengingunni og hér hjá mér er einn þeirra, Ingi Þór, þú varst 18 ára þegar þetta gerðist. Geturðu sagt okkur aðeins frá þessum degi? Já, það var nú bara þennan dag sem að fundarboði barst. Það var því kvísla frá manni til manns að kvöldi skildi menn mæta við mig kvísl og fjarlægja þessa stíplu sem þar var. Og það var handvali í þennan hóp því að þarna mátti ekki aðrir vera náttúrulega þeir sem voru málstarnum trúir. Stór hópur fólks mætti þarna með haka á skóplur og eina dráttavél og menn held að þetta er nú lítið málari eða þessari stíplu vegi því að þetta væri nú bara jarðvegstífla mestu hluta. En þá kom þá óvæntaði ljós að inn í stíflunni var öflugur steinsteyptur veggur. Og þá var mönnum ljóst að það yrði nú engin úræði önnur heldur að dýna mig til að koma til sögunar. Og það var kannski mitt helsta hlutverkall að það var að finna og koma með á staðinn dýna mitt sem við vissum að virkjunar aðeins sjálfur geymd á svæðinu. Þegar stíflan gaf sig, manstu hvað fór í gegnum hugann? Það var ábyggilega léttir og sigur tilfinning hjá öllum sem þarna voru. Nú myndi eitthvað breytast í þessari illvígu deilu. Og einhver skriður komast á málin sem kom svo daginn síðar að varð þarna auðvitað straumhverfi í þessu máli. Og náttúruvernd á Íslandi segjum við eklust.
Ef þú hugsa tilbaka núna, voru þetta ekki galin áform? Nei, þetta var bara nauðsynlega aðgerð og þegar að mönnum er stilt svona fyrir vegg eins og þarna var, þá er það mun bara grípa til neyðaréttarins, tel ég. Þannig að þú myndi gera þetta aftur? Já, í þessari stöðu eða svipaðri, þá myndi ég gera það. Takk fyrir þetta, Ingi Þór, og við kveðum hér úr Mývatnssveitinni. Og við þetta má bæta að heimildamyndin Hvellur sem fjallar atburðin er á dagskrá og RÚF annað kvöld. Í Kastljósi kvöldsins verður rætt við Jón Gunnar Bernburg, félagsfræðiprófessor, rannsóknar viðhorfum fólks í COVID-ástandinu. Dagleg könnun frá apríl leiðir meðal annars í ljós að fólk hlýðir síður tilmælum sóttvarnar yfirvalda í annari bylgju, þrátt fyrir að óttast faraldurinn jafnmikið og í fyrstu bylgjunni í vor. Og þá er það veðrið á morgunur áfram útlit fyrir hæga breytileg átt eða hafgólu. Skýjað eða þokuloft allvíða í fyrramálið en rofar síðan smám saman til. Hiti 10-15 stig. Elín Björk Jónasdóttir, veðurfræðingur, hún fer yfir veðurspána á loknum íþróttum. Það er Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér þær í kvöld. Guðni Bergsson, formaður KSÍ, svarar gagnrýni Rúnars Kristinssonar þjálfara KR. Rúnar sagði viðtali í gær að fókus KSÍ var ekki nóg á félögin í landinu. Hvert Íslandsmetið á fætur öðru hefur fallið í sleggjukasti í sumar. Við hittum Íslandsmetið hafa karla og kvenna í dag. Og 70 ár eru síðan Gunnar Huseby varð Evrópumeistari í kúluvarpi í Brussel og Torfi Bryngeirsson í langstökki. Við rifjum upp afrekin í íþróttum hér eftir fréttir. Helstu fréttnaðar í kvöld. Formleg starfsemi er ekki hafin í gas- og jarðgerðarstöð Sorpu á Álfsnesi vegna þess að stöðin hefur ekki enn fengið starfsleyfi. Eigendur samþykktu nýverði að setja milljarð til viðbótar í rekstur Sorpu. Vinnumarkaðsmál, loftslagsmál og fjórða innbyltingin er meðal þess sem forsætisráðherra þykir standa upp úr á þúsundasta starfsdegi ríkisstjórnarinnar. Sagnfræðiprófessor segir stjórnina ekki stjórn mikilla breytinga. Ný mótmælabylgja er hafin í Bandaríkjunum eftir að lögreglumenn skutu þeldökkan mann í bakið helgina. Sonur Bandaríkjaforseta segir Joe Biden og demókrata hunsa ofbeldi og skemmdaverk í mótmælunum. Forstjóri íslenska gámafélagsins harmar og biðst afsökunar á lyktarmengun frá starfsemi félagsins í Gufunesi í Reykjavík. Súra yldulykt hefur lagt yfir grafarvogað undanförnum. Næstu fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og alltaf á rúv.is. Þessum fréttatíma er lokið, verið þið sæl.